Isaiah 9 verse 6. Christmas Day in Bethlehem, the child was born. Yeah, the Prince of Peace, Emmanuel, Messiah. Yenge ungere bakera mutubarire none ivyo mwabonye gacoro hamwe Yesu yavuka twaraho tunaririye ushaku musozi tuonage turumbuka marayika vuga ni Yesu umwite ijambo canke mana canke ya ivyo vyose yarabisize yambara umubiri ngo je nawe tuze tuvuka irya kabiri ni Yesu numwe si babiri karatsugira atsive Betelehemu harafu kiyumukiza niwe Yesu Kristo uwo mwanya haboneka ingabo zo mwijuru zizana n'umuco mwinshi zishimimana T'as voulu nous sauver, prendre la forme d'un homme. Tu es le prince de la paix, tu n'es pas Malcolm. T'as pas été créé car tu es venu du Père. T'es né pour mourir, pour nous redonner le repère. Si tunyaruka tujibe Betelehemu dusanga yogwa uruhinja turuhimbaza tuti bungere mwakoze cyane ibyo natwe tuze tumushime tumuhimbaze I told ya, jina lake JSUS wengine wameiga ila he's the best. Tunda nimemega mega alfa na omega mega bega kwa bega mimi na yeye ni shaka anapeperusha bendera amejitokeza ni anipera Yesu zawadi ya mwaka yeye ni zawadi ya milele njia moja na yamini ni Yesu nasonga mbele. I told ya duhimana kuko umwana tuvukiye duhawe umwana w'umuhungu ubutware buzoba ku bitugu vyiwe azokwitwa igitangaza umujyanama Imana y'ubushobozi data wa twese ahoraho umukama w'amahoro yaje nk'intama azogaruka nk'intambwe ni Yesu Emmanuel Imana mu bantu.